Уӕ зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕн ном у Евелина, ӕмӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Дзӕуджыхъӕуы хицауад рахаста уынаффӕ, цӕмӕй горӕты бон Украинӕйы сӕрмагонд операцийы тыххӕй ацӕуа ӕнӕ эстрадон концерттӕ ӕмӕ салюттӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Аланийы 1100 азы аргъуыды бӕрӕгбон ӕмӕ горӕты боны фӕдыл мадзӕлтты хъуамӕ уа ӕрмӕст патриотон нысан. Уымӕй уӕлдай ма сӕргълӕууӕг фехъусын кодта, республикӕйы ма Украинӕмӕ кӕй арвитдзысты ноджы иу ӕфсӕддон бархионты отряд. Фӕнысан кодта, ныртӕккӕ спецоперацийы Цӕгат Ирыстонӕй кӕй архайы 700 бархионӕй фылдӕр. Ӕз та уын зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абоны бон бӕрӕг кӕй у Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард ис 115 адӕймаджы. Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты снысан кодтой Уӕрӕсемӕ бахизыны фӕдыл референдумы датӕтӕ. Донецкы Адӕмон Республикӕйы ацӕудзӕнис дыууын ӕртыккӕгӕм дыууын ӕвдӕм сентябрьмӕ. Луганскы та хъӕлӕсыппӕрст райдайдзӕнис дыууын ӕртыккӕгӕм сентябры ӕмӕ ахӕсдзӕнис фондз боны. Уӕрӕсемӕ хицӕн субъекты хуызы бахизын фӕнды Херсоны областы дӕр. Уӕрӕсейы снысан кодтой ӕнӕххӕст мобилизаци. Ахӕм указ бафыста бӕстӕйы президент Владимир Путин. Цӕрджытӕй сиддзысты, Уӕрӕсейы ӕфсады службӕ чи ацыд ӕмӕ бахъуаджы рӕстӕджы цӕттӕ чи лӕууы, уыдонмӕ. Уыимӕ ӕфсӕддон дӕсныйад кӕмӕ ис, стӕй ӕфсады службӕйы фӕлтӕрддзинад кӕмӕ ис, уыцы адӕммӕ дӕр. Нӕ бӕстӕйы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгу фехъусын кодта, ӕдӕппӕтӕй мобилизацигонд кӕй ӕрцӕудзысты 300 000 резервисты. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хайон мобилизацимӕ нӕ хауынц студенттӕ, срочниктӕ, йӕ кармӕ гӕсгӕ службӕ кӕнын кӕмӕн не мбӕлы, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, стӕй ахст чи у, уыцы адӕм. Уымӕй уӕлдай ма Шойгу фехъусын кодта, сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ не фсадӕй кӕй фӕмард ис 5937 адӕймаджы. Хӕдӕгай, мобилизацимӕ ма нӕ хауынц Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ ӕмӕ сенатортӕ дӕр. Фӕлӕ Думӕйы спикер Вячеслав Володин рахаста фарста, цӕмӕй хъӕугӕ ӕфсӕддон професси кӕмӕ ис, уыцы Паддзахадон Думӕйы аппараты кусджытӕ ӕмӕ депутатты арвитой спецоперацимӕ. Уголовон кодексмӕ бахӕсдзысты ивддзинӕдтӕ, кӕцытӕ фӕкарздӕр кӕндзысты ӕфсӕддон службӕимӕ, мобилизаци, хӕстон уавӕр ӕмӕ хӕстон рӕстӕгимӕ баст фыдракӕндты тыххӕй ӕфхӕрд. Афтӕмӕй 10 азы онг колонийы фӕбадын дӕтдзысты ӕфсадӕй ралидзыны тыххӕй, кӕнӕ службӕмӕ мӕйӕ фылдӕр нӕ фӕзынды тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма дыууӕ азӕй 10 азы онг колонийы фӕбадын дӕтдзысты, хӕцын чи не сразы уа, уыдонӕн. Цӕгат Ирыстоны парламенты спикерӕй равзӕрстой раздӕры вице-премьер Тускъаты Таймуразы. Йӕ кандидатурӕ йын бахаста фракци Иугонд Уӕрӕсе. Ӕвдӕм ӕрсидты парламенты фыццаг ӕмбырды цы 66 депутаты уыд, уыдон иууылдӕр схъӕлӕс кодтой Тускъаты Таймуразыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр кандидатурӕ никӕцы парти бахаста. Паддзахадон Думӕ фыццаг ӕркасты сфидар кодта законопроект, кӕцымӕ гӕсгӕ Георгиевский лент нымад цӕудзӕнис ӕфсӕддон кады намысыл ӕмӕ йе схъӕстӕ кӕныны тыххӕй уыдзӕни 5 000 000 штраф кӕнӕ фондз азы онг ахӕстоны арвитын. Цымӕ мӕнӕ нӕ горӕты администрацийы диссаджы дизайнерон хъуыды ленты фхӕрдыл нымад нӕ цӕуы? Цалдӕр къуыри адӕмӕн сӕ бон бамбарын нӕ уыдис, фӕндаджы астӕу цы газон ис, уымӕн цы хъавынц. Фыццаг уал дзы байтыдтой сау целлофан, уый фӕстӕ дзы сарӕзтой хуымтӕ. Ныккалдтой сыл хуыр, ныр та сӕ сахуырстой. Ныр мӕнӕ фӕндагыл къӕхты бын ис Георгиевский лент. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!